Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqkaqzaq deuq iqnan huiqlar manrlar-eu gharduq, Miqyaer-euq yaerdawq maeqnan caw tae-eu mae. Aqkaqzaq deuq iqnan bafmaq gm-eu gharduq, tiqghaq tirghaq caw tae caw tov-eu lawq mae. Aqkaqzaq deuq iqnan tsaqler-eu dzoerler-eu gharduq, tiqghaq tirghaq dzaqbuq dzaqdoer-eu dawqtaq ngae. Aqkaqzaq deuq iqnan khoergaq-eu byanlarni, tiqghaq tirghaq nuisar za-eu dawq ngae yawq. Aqkaqzaq deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq narhaq. Aqkaqzaq deuq-or, arnan tsaqlar taq nga. Sanqpaq Yeqsur, nawr ngaq-anr kakhof-eu daef-eu saqdaq, Miqyaer nae mawr dzoer gharduq, or Miqyaer gharduq tiqkawv lof-aer mr ma. Yuifni maernmr jeuq-eu jeuq jawr maqtser ni, kofbyan-eu nuigaq tiqkawv lof-aer ganr dzan. Yeqsur-euq dawqkawq nuima lafkhoer-anr nae hageuf-awq. Tiqkawv lof-aer tur yawq, tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq. Aqkaqzaq deuq huiqlar manrlar ni nawq-anr ngaq ghaq loq mae. Aqkaqzaq deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq narhaq. Aqkaqzaq deuq-or, arnan tsaqlar taq nga. Sanqpaq Yeqsur, nawr ngaq-anr kakhof daef-eu saqdaq, Miqyaer nae mawr dzoer gharduq, or Miqyaer gharduq tiqkawv lof-aer mr ma. Yuifni maernmr jeuq-eu jeuq jawr maqtser ni, kofbyan-eu nuigaq tiqkawv lof-aer ganr dzan. Yeqsur-euq dawqkawq nuima lafkhoer-anr nae hageuf-awq. Tiqkawv lof-aer tur yawq, tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq. Aqkaqzaq deuq huiqlar manrlar ni nawq-anr ngaq ghaq loq mae. Aqkaqzaq deuq huiqlar manrlar ni. Nymq-mr yawqghaq navluf-anr jawr-eu gaq-euq maernmr Aqkaqyaq tiqdeuq-or, nuima joer, nuighoer nuigaq taf-awr, nuinoeq nuidur khawr-eu, noeqshiq noeqmawr noeqdov nya-eu yaqsiq nuisiq, tiq ghaq tirghaq-anr jav ur jav shawr, maeqnaeq-awr, aqkaq tserkaq tiq kaq, maernmr tser ghaq tiq ghaq taef-aer pyeuflar joerlar-eu nuima ghawqshiq tiqgar taef-aer taf-awr, daef-eu jawr-eu muiqdui dui-eu aqkaq tsawrjeuq pyeuflarni, yaqsiq nuiganr paw maqaer, guiqlanq saflar paw maqaer, huiqlar mawrlarni laejae kar-eu laer, yawqghaq navluf-anr maqaer, mirkhanq yawqkhanq navluf-anr jawr-eu Aqkaqyaq deuq-anr cawq-eu ma. Ghoer-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, Aqkaqyaq deuq-aq, mirkhanq aqgeu mirkhanq-anr jawr-eu maqkaq, Aqkaqyaq deuq-anr hawngae, aqpoeq aqbawr-euq zir-anr nae daef-eu lof-aer maqdaef, jawr-eu lof-aer maqjawr ni, tsawrganr byanlar-awr, daefzir muiqlar parlar duidui-eu mae. Aqcawq cmq yaq boer yaq lof-aer daefkeuv daefdur luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer pyeuflar nya-eu heu-aq, aqsurghaq baqdanae nga laer taqngae. Aryaer huiqdui dui-eu-aq, Miqyaer mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani Miqyaer-anr siqnya larluf-eu mirnae, Miqyaer Aqkaqyaq-anr ghawqshaq gaq-awr, daefjeq daefkawv muiqlar parlarni janrnaeq laf luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq tsawrganr-anr tsawrganr byan-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, arhu poeqpiq nae tawqka lef-eu yan oer taef-aer tawqtawq-aer jawr-eu tsawrhaq tsawrganr maqlanq lar nya-a, maqloq lar nya-a. Naef Saqdaq-aq, aqyawf-euq yan oer taef-aer bitawq-awr, aqdzawq argan aqbyan lof-aer taef-aer bidaef bijawr mawf-eu mae. Tsawrganr muiqlar byanlar, aqcawq-anr durlarni bidaef bijawr-eu nuinoeq nuidur maqbi anr mawf-a, maqbif naeq mawf-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, naeq-euq aqlaf-anr nae caevdov-awr, Miqyaer-euq aqlaf-anr jawr urlar-awq. Miqyaer nawq-anr shiqshaq jir paw maqaer, saflar paw maqaer, tserpav birpav nyani, siqnya mawrnya-eu yaqsiq nuisiq biflaf taef-a. Teu uqtaf, saflar paw aqjox-aer yadaef yajawr-eu, li-eu maqbaw ni yadaef yajawr-eu garkawv khawf siqnya lar taef-a. Miqyaer-aq, siq-eu nya-eu bym-eu byaev-eu tsaq-eu dawr-eu tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf, Miqyaer lof-aer bymlar byaevlar siqlar ganrlar taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqma khaqlaq nar yaq khawf, byaq yawq ni aqma mawrluf-aer dur taef-a de. Teugar dur mae, naef Saqdaq yawhaiq yawsanr mirnae, naef Saqdaq-euq zaq yawqghaq navluf-eu nuima nuinoeq nuidur-aq, naef Saqdaq lof-aer dur mae. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, Miqyaer siq-eu nya-eu bym-eu byaev-eu, sarjax if-eu ghoer-eu gaq-eu tsaq-eu dawr-eu Miqyaer mirnae, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf Miqyaer lof-aer pyeuf mae. Bym-eu byaev-eu tsawrhaq, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Yawoer jeq dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif jeq taef-aer pyeuflar-eu mae. Yawdaef daef-eu daefjeq daefkawv mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu yawqjeq navluf yawshuif shuif laer pyeuflar parlar jir-awr, li-eu maqbaw ni yadaef-eu saflar zir garkawv khawf, nawr siqduq nyalar taef-a. Teumirnae, iqnan-aq, li-eu maqbaw ni yadaef-eu zir-euq garkawv maeqnaeq ma. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq li-euq maqbaw ni bidaef bijawr-eu laer bae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer li-eu maqbaw-eu jeq shardawv taq-euq mae. Dawqtsov yawhuiq 3 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, yawqjeq navluf gharduq aqyawf nae yamq lawr toftsaq taq-euq mae. Maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv siqmawf mawrmawf-eu nuima aqyawf tsawrhaqzaq-anr biftaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf nae mr-euq gar-anr ardanq bae gar nae arsaq saqgar keuvni maqbi siqduq-a. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tiq yir taf-aer-aq, maqya daef-a laer aer-eu maqtsaq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq nyiq zir yadaef mae. Heuzir-aq, arsaq saq-eu baw mae. Aerkhawf, aqkar kayir-euq yir-aq, arsaq saq-eu maqbaw-a. Li-eu khawf maqbaw-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, li-eu maqbaw ni bidaef bijawr-eu laer noeq-awr bae-euq mae. Teumirnae, heuyir taef-aer daef-awr nae jir-eu maqngeur-a. Heuyir jir-awr tiqyir parya daef-a siq. Aqkar yadaef-eu yir-anr urler nya-eu tsawrhaq, shir-eu nar-eu maeq-eu shuf-eu maqbaw ni, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Tov-aer mar-iq, yawqghaq navluf yanya-eu maqngeur-eu paq. Yawqghaq navluf yanya-eu maqngeur-a. Naeq-anr lawr shaev-awr, naeq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq daef-eu saflar-aq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr yirtsovni, saqyanq daqdui-euq maqbaw ni, daqdaq-aer shirmawf khawf maqshir nyani yasaq mae. Teumirnae ngar aqyuif aqnyir deuq-anr aernaeq mawf-eu tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq heuyir taef-aer daef-awr maqjir-eu mirnae, aqkar tiqyir parya daef-eu mirnae, nymq-mr nawr daef ngae nae naeq-anr taf-eu jeq bibyaer-awr, Miqyaer-anr bighoe bijan lavmawf mir-a laer dawqcav dawqjawr mr-eu ma. Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr janlar nar, heuyir jir-awr yadaef-eu yir-aq, nuisar of-eu jeq ya-eu maqcaevler ni, maqjir ler ni, li-euq maqbaw ni yadaef mae. Teumirnae, heugar narhaq-awr khageuf-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif aq jov-aer maeqnaeq laf-eu nya laer narhaq sher. Yaef jeq maeqnaeq laf-euq mae. Yawbae jeq-aq, aqdui ghawrmawr heu saeqghawv lof-aer dur-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, li-eu maqbaw ni yajawr-eu jawrduq nyiq gar jav mae. Tiqgar-aq, mq khoertav, tiqgar-aq, daqoq siqbur lanma mae. Smr jeq tiqjeq-aq, li-eu maqbaw ni yadaef nga laer siqnya lar nar, yawoer lof-aer maqpar yadaef-a. Aermawf-eu tiqjeq-aq, li-eu maqbaw ni yadaef nga laer siqnya lar nar, naeq-anr taf-eu jeq ya byaerdzae jir mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer yajawr-eu arnavni muiq nga laer tiqghaq-iq maqsiq duq nya siq. Siqduq nya lawnmr-aq, Miqyaer-anr janlar jir taef-a. Teumirnae, arnavni muiq nga laer siqnya larni, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ya narhaq geuf mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq-anr jawr ngae, mr-euq arpoeq lafsawq ya-eu arnan dawqluf mae. Kov jeq tiqjeq-aq, heuyir-aq, aqkar kar yir-euq gharduq laeqhmq-eu aryamq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, heuyir-anr kaq gar jawr khawf, aqkar kar yir Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yajawr mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, mirtsaq-anr taf-eu jeq-aq, yabyov-ir jir mae. Nawq nae mr ya sar ya taf-eu pyurshuir jeq kar mawrnyoq dawqtawvluf byovjir-awr, nawq-euq daef-eu saflar siq dzeurlar-eu taefmae. Nawq-euq daef-eu saflar siq par dzeurlar-euq khawf, nawr Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nawq-euq saflar siq khawf yawshir mae. Shaq-eu mirkhanq-anr yagaq anr-ir-awr, yashaq saeqle mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq li-eu maqbaw ni yawdaef yadaef gar keuv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq garkawv heu yaef jeq nawr noeqtaq ma laq? Nymq-mr heu yaef jeq-eu garkawv tiqjeq sair tiqjeq jaqsawr naeq ma de. Yawbae jeq-aq, aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, saeqghawv lof-aer dur-eu mae. Saeqghawv lof-aer, nymr lof-aer dur-eu taefmae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae-aq, li-eu maqbaw-eu nymr-anr yajawr mae. Nymr teu nymr-aq, Yeqsur nae aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq bijawr-eu gharduq lavsav taq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, li-eu maqbaw ni yajawr-eu jawrduq nyiq gar jav mae. Tiqgar-aq, mq khoertav, nyiq gar tiqgar-aq, daqoq siqbur lanma mae. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr yajawr-awr, maqjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr yajawr-ir-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf bifnaeq lef-eu mae. Yaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav bif oe-euq ghaq, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu laer bif oe-euq maqngeur-a. Mirtsaqzaq-anr bi kakhof le-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaqyo-anr maqjan-eu mirnae, nymq-mr khawf yarkhaq dartaq-eu gar daqluf mae. Miqyaer nae dartaq-euq yarkhaq maeqjaq, maqjan-eu deuq-euq khoertav jav mae. Aerkhawf, nawr kharjan lar ngae nan yarkhaq dartaq-euq khoer buq-ir-eu mae. Miqyaer nae dartaq-euq yarkhaq maeqjaq khoer-aq, Yeqsur-anr maqjan nar, siqbuir lanma-anr bi ir-eu laer laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, li-eu maqbaw ni yadaef-a laer siqnya lar-awr, yawoer lof-aer maqpar daef-a. Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, yawmuiq yawpoeq-a laer noeqkhaw-euq jeq nymq-mr Miqyaer-anr siqnya lar ngae, khoerlof-aer maqpar noeq-a. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 7, jeular ngae, ngar kharjav-eu jirjeuq deuq, ngar Kali-euq gharduq gar mr-eu mirnae smq ir-euq deuq mae laer sawr taq-euq ma. Aqdir aernar, ngar ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr sheuq-eu-aq, yawmuiq-eu mirnae nuideuq yawqjeq navluf-anr smq ir-euq deuq mae laer sawr taq-euq ma. Ngar aqyawf-euq gharduq gar mr-eu mirnae, yawqjeq navluf bismq jir-euq ma. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer yajawr-eu arnavni muiq-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr maqpov mirnae, Miqyaer muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu garkawv maqsiq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naq maqgaq haw, myav maqmawr haw, noeq khawf maqnoeq dov coer-eu jeq, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq aqyawf nae laeqhmq taq-eu deuq-anr, myavnuiv maqmawr haw, naqbawr maqgaq haw, tsawrhaq-euq nuima lafkhoer maqnoeq siq haw-a laer boftaq-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq heu khoertav tiqkhaeq jawr ngae, mr-euq arpoeq lafsawq ya-eu arnan dawqluf mae. Maqtaeq yawhuiq 25 34 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Ngaq Da-euq guiqlanq yawdzanr ya-euq deuq-or, lar-awq. Mirtsaq bae ngae nae nawmaf-euq gharduq lavsav taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq. Dzoeqdzaq mrlar-awq laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer Miqyaer gar mr taq-euq tsawrhaq tiqnan keuvlar ngae, jawrduq jawryar yaw-iq nuisar of nuisar ya-eu maqcaevler-eu mirkhanq, mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr ler-awr, dzoeqdzaq yamr mae. Heu-aq, mirtsaq-anr jawr ngae mr-euq ghaqgar arpoeq lafsawq mae. Kof jeq tiqjeq, heuzir-aq, aqkar karzir-euq gharduq laeqhmq taq-eu aryamq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqkar karzir-euq gharduq nymq-mr aqdui daef ngae nae ya laeqhmq taq mae. Naeq ya khof dzaq-eu gharduq cuiv nmr khof nae laeqhmq taq-eu lof-aer, aqkar karzir guiqlanq ya-eu gharduq, lafsawq ya-eu gharduq, nymq-mr daef ngae nae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer aqyawf-euq gar yamr taq mae. Mrtaq-euq ghaq jaqle ngae, maqshaq-eu lof-aer, Yeqsur-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan-eu lafkhoer gar mrtaq-euq ghaq jeqbir yawmuiq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heuzir-anr jawr ngae, aqdui ir-eu meuq maqjav-a. Aqkar javle-eu meuq-anr aqdui noeqtmq taq-awr povluf-eu ma laer, Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer aertaq-euq mae. Siqjeq tiqjeq-aq, heuzir-anr kaqgar jawr khawf, aqkar karzir lafkhoer-aq, Yeqsur naeq-aer yajawr mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Khoermirnae, ngamaf aqmyanluf nuima yif mir-a. Ngamaf ghawrmawr heu-euq lafkhoer jawrluf ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghawqluf mae laer siqnya ma. Ngamaf-aq, myavnuiv mawrmawr-aer daefghae luf-eu maqngeur, jan jan-aer daefghae luf-eu ma. Ngamaf nuima zifdan ni anr-eu ma. Ghawrmawr heu-anr ghawq-ir-awr, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawrler mawf dzaeq mir-a. Khoermirnae, ngamaf ghawrmawr heu-euq lafkhoer jawrluf ngae maqaer, ghawrmawr heu-anr ghawq-ir ngae maqaer, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu tsawrhaq bipyeuf ni laejae laejae-aer daefghae luf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr lafkhoer jawr ngae, daefluf-eu lof-aer yawmuiq maqaer, maqmuiq-eu maqaer, yani tiqnan keuvlar ngae, aqdui Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi keuvler-awr yayawf ler mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yaef jeq tiqjeq, arsaq saq-eu jeq, mirtsaq-anr khartaf-eu jeq-aq, dawqtawvluf yawqjeq navluf yapiq-ir yabyov-ir mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf piq-ir byov-ir-eu maqbaw ni, li-eu maqbaw ni, mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, mirtsaq-euq yanr hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu maerjuir juir-eu jeq-aq, byov-ir luf mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir yadaef taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmaq maqbyav yazir yadaef taef-a laer aer-eu-aq, nymq-mr aqdui daefluf-eu heuzir yadaef gar aer-eu maqngeur-a. Nymq-mr aqdui daefluf-eu heuzir-aq, jir-eu baw, li-eu baw, shir-eu baw mae. Heuzir jir-awr, zir yawshuif lafkhoer urler nar, li-ir-euq maqbaw ni yadaef yajawr mae. Li-ir-euq maqbaw ni yadaef yajawr-eu zir yawshuif-eu dawqpae duqpur-aq, Sanqpaq Yeqsur mae de. Yeqsur taef-aer daef zir yawshuif li-ir-euq maqbaw ni bidaef bijawr-eu zir bifnaeq nya-eu mae. Uqshoe nawq nae yagaq dzeur laf-euq Maqtaeq yawhuiq 25 34 lafkhoer aertaq-euq dawq nawr noeqtaq-awq. Khoernar, armar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq heulof-aer aernaeq taef-a. Ngaq Da-euq guiqlanq yawdzanr ya-euq tsawrhaq deuq-or, lar-awq. Mirtsaq bae ngae nae nawmaf-euq gharduq lavsav taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, armar paw jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq aqgeu deuq-aq, tsawrhaq teudeuq-aq, li-ir-euq maqbaw ni nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr yajawr-eu deuq mae. Teudeuq-aq, Yeqsur-anr jan-eu kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq mae. Aqcar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu yapuf ir-eu deuq mae. Sanqpaq yarkhaq dar ghaq-awr darcaev ghaq nar-aq, tiqpov taef-aer siqbuir lanma-anr bi ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Heuzir taef-aer daef-awr jir-eu maqngeur-a de. Arsaq saq-eu maqngeur-a de. Tiqzir parya daef-eu mirnae, daefngae nae yawmuiq-aer sharnoeq-awr daef-awq. Li-ir-euq maqbaw ni nuisar of of-aer daefmawf nar, Yeqsur-anr ghoe-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Nymq-mr nae naeq-anr taf-eu jeq, naeq-anr uqduq tanq-eu jeq, lawr-eu shaer-eu jeq byaerdzae jir-awr, nawq-anr gaq-eu, nawq-anr kakhof-eu laer dawqluf-eu Miqyaer jawr paw ghoflar-awq. Aqyawf-anr khageuf lar-awq de. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq. Ngaq-euq kaqmae coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq. Ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq khawf, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif